Molweni Mzantsi Afrika, molweni bantakwethu, molweni izihlobo zam. Lesuka lahlala nto zakuthi. Nyaka uqaliwe 2026 kodwa uqala kakubi sibona umzi wakwaQwedela kwindawo ekuthiwa kusemthweni. Kuthiwa yintoni igama lale ndawo yakho ntombi le area lokuyo? Ntlambela. Ntambeka. Ntambeka bantakwethu kusemthweni apha ePort St Johns Ward 10. Nto zakuthi lusizi olu endilubona kulo mntana ngoba unabantwana abathathu. Mntanasekhaya, ndicela ke ndibuze kuwe, ingaba uyasebenza? Ithini imeko yakho njengoba ndibona le ndlu, ngoba ndimiswe kukubona le ndlu kule ndawo? Ithini imeko yakho? Wafika ngowuphi unyaka apha? Okanye mhlawumbi kuqala masike siqale ngelithi kha uzazise kubantu mhlawumbi abazokwazi into yokuba bathathe iinkcukacha zakho uncediswe. Ngubani lo ndithetha naye? Igama lam tata ndinguThengiswa Qwedela. Thenjiswa Qwedela. Thengiswa Qwedela. Oh, Thengiswa Ewe tata. Qwedela. Ewe tata. Abakuthengisanga kodwa? Hayi tata. Alright ke sisi. Mhlawumbi sisi wam uzoba lapha kule ndawo kuyo, ndibona lo rontawuli omnye. Khawujike mani ume ngapha ngakuwo lo rontawuli. Uzoba lapha ufike nini ngowuphi unyaka apha kule ndlu yakho? Ndifike apha tata xa kungoNovemba ka-2015. Yes. Ndafika ndahlala apha nomama wam nabanye abantwana basekhaya. Umama wazakhelela ke ityotyombe phaya phezulu. Yes. Ndashiyeka mna ndahlala apha naba bantwana bathathu. Ababini bayarhola, oyi-one akarholi, akanazinto zokurhola. Utya ntoni uzutye Thengiswa apha kweli khaya lakho? Ndiphila ngale mali yaba bantwana ababini ye-grant. Oh, yina bethuna. Mntanasekhaya, kudla ngokuba ooceba bayijonge imeko efana nale. Seke wafika uceba wathembisa, uceba wale ndawo nguNomthandazo Javu, andithi kunjalo? Useke wafika wayijonga imeko yakho okanye wathembisa wathini? Akakafiki tata, zondifuna uba ndihleli kanje. Akho themba ukwalifumana mhlawumbi nento ethi uyabhaliswa? Hayi tata. Thixo, from 2015 uhlala kule ndawo? Ewe tata. Oh Yehova, nto zakuthi ngeke ANC yabantu Ward 10 always ubolile uWard 10. Ndicela silungise oku elihlazo esilibonayo, umntu ahlale nabantwana abathathu. Aba bantwana bayafunda sisi wam? Bayafunda. Bafunda phi? Bafunda apha eMswakazi. Alright, omnye ufunda kubani? Omnye besenza ugrade 10 tata, wayeyeka ufunda ngenxa yokungabikho right. Oh, omnye? Bafunda bazokwenza ugrade 7 lo nyaka aba bayi-2 basafundayo. Alright.